Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina al-Mustafa al-Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jidin so kalalayaman di tanurun ni makapu makin ga si ko uman gawi adimat alas kotra taman sale singko ken giru nagyang kaya isa kumang ustadiyo si sa Jamiatul Waqf al-Islami, si Ustad Husni Siraj Saifuddin, makapumagusar kano sa usayan si kumang kukuman ko agama. Ay tanurun mambuin ni ngaran sa giyang kaya program tanon na usayan kung mga kukumang ko agama. Ay antap tanurun na sudi ke parusuras yan si kukam madrasa na si ima parusan din lagi daya. Kanabupan uman gawi ka umang bumakay sa ko isa kapitu gawi. Makapumakin nagkanaroon so ko mga padkumako ko man si ko agama tanu agama Islam. Siya ko din matataman sa giyang kai bitiara si ko ka mga kasuti. Isa ni bitiaraw na giyang kai pakataling pag-usayin korkan yung manto matatandubuya si ko mga bai bitiara na minsan man gyuto na kagiapot sa giyang kakitab na sa tama na magagatan ron mo say na usayin tanubu guubaad ke barampangan na akaliro ng bulingang kanubu kung mga ustada, mga alima, mataw mambusa ko kumansi ko agama kagi na bitire ni asui buku mga bubay gu kapakay si inyo kirang karaw misa supad mga bitiara saya. Ayam masala udina bitira amaku siya karkano sa giyang kaya oras nagyang kaya bitira si ko hayd agu nifas. Aya hayd nagyang kuto pupakataling mamakasabas samranaw na so pupakataling ko bubay so tigin surugu kalalayaman normal kapakoman yan si ko bubay asitigin pupakapon si ko matresuta na pupakaliw tigin si ko piyamalungan ububay si ko oras mapapanto ay nakalilid na namagawi na piliwag yung kutarugu udi na pitugawi na piliwag yung kutarugu. Ay pakasalti nagyang kay rugu na edad ne wallag yung kay rugu hayd sa ungangan. Ayaw ungangan mapapadala mo na ay puyag kuwata si ko tiano inayan kung masama rin beach kanyan yuto tigyan ni kainutan akap ke hayd o bubay amogat amay tigyan ka buot mambutigyan so bubay nagyang kayarugo na dimbeloy agatas ap kesusuwata si kuinayan yuto mambui kainutan tigyan ap ke hayd ap susuan na may tigyan kada na bumogat so bubay kago na bas kanyam susu yagyang uta ina na mialam bagyang kuto hayd na da kausaranon na katangal tigyan si ko rahim si ko matres na oren yan tigyan na pupakaliw si ko oren kapuro nero na pupakaliw si ko suldo na magawi o di na pito gawi. So inalin yan si Anthony limitado u kap ka hayd yung uta menstruation o bubay punay limitado niyan yung inalin yan si ina ya kukuha na tindig na so tindig ibantay miya rahimahullah ada tigyan mapunto ka oras yan ada kaito yan aguda kalaian naguda po nan yan aguda kapusan yan aguda kaito kapsutyu taw si ko pagaltan o dua kabib ka haid utaw aguda malaw kagya si ko pada mga kitab na kaaliron siya kapag pun giyo kita kakapusyan kata sukatinyan kata so siyo to si ko kitab yang kagi nga sheikh na kukuha niya na surki bentay miya rahimahullah. So man so nifas nagyuto tigyan ninima nang kasi basay niya basarap. So tigyan so nifas nas kanyan surugu papakaliyo tigyan si ko ina ko orian o dap unan o dapan nakambawata o nabaunan din marani akapambawata o bubay na anapliru narugu na nifasuto gu marangan wata na ni fasoto o di na orian o kimbuotan si kuwata na pakaliwag yung otarugu na ni fasadan ang ibuturo. At hinakalilid ni fas na 40 gawi na madatigyan ko dapan ka 40 gawi na simbeng skanyan, pigus kanyan, simbeng skanyan o di na mamosas kanyan orian o kapakapigu yan o baka papaligot sa kasimbeng anta kakapusa.
agu kepakaian mengeni karomanian na uba kesalak tigien kesuberan so 40 gawi uba kesalak kesuberan so 40 gawi na pada penutu sa haid taman pensama 60 gawi na kasuberai so 60 gawi na soriano to na nifas ay butur mana nifas nabud nifas kadam afasad na kadam afasad rugu binasa mana dimi sembayang agu dimi pusa Gia kasi mismo ginagagano na 40 gawin na 60 man gawin na sin mismo sumang sahaba na siran da pagayon na yun kay nilera na swadat dugid na tatak na siran sa pinakamati ko sabad ko mga sahaba na 60 gawin na oreno 60 gawin apapiliw din surugo nagyang tapo pakali warugo na rugo to asakit so ay mana niya nami sembayang agyang kuto lagi duto tunay ko kuman nagyang kuto rugu si kapiliw niyan si kumaugat. Nametigan ka ba sumaugat na anapiliw arugu madakal na kanabo man tigin miya nabotigen miya wafat so naba miya taiswata ka ikaw gatedin narugu to tigin binasa di ka pa kayo banyan bagakan susambayang sabab sa kapiliw agyang kotorugu. Ugid na isuan niyan na oman sumbayang na magabedas sa kanya na piya anapiliw sa piyamalungan ni narugu natatarusan yan din susambayang yan. Amay kabaya kilay niyan arugu hayod narugu kalalayaman amiyat tanduyan pagpakamon si kumantlin yan na gitu tigian na hayod o tubalian lagit sa paras. Ayon baga kyan tigian susambayang yan agudis kanyang pusa o baka papaligati sa kapusa. So ito ni mga haram siko kahayod agup kanifas. Ay haram siko kahayod agup kanifas na giyang kai haramun suka sembayang, haramun suka pusa, haramun suka tawab. So panso kakapat sa Quran na haram si kanian. Ugid na umbetiya na kapakayang betiyas kanian. So na kukuman so tiyan so kukuman Amerika kada so hayd o bubay. Matigin ka so bubay na matakan al hayd maaha mawjudan tamaman sa dudun so hayd na diskanyan tigin sembayang kagya amay kabuto makayon si ko adat yan nanta kami sobra ko adat yan nanta may kurang si ko adat yan na basta makatawan ni nagyuto na hayd kaya tawin yan nun na didin sembayang so tao taman sa makasuti makapigo na ubo sembayang na sutigan sububay di miya hayd na kabaydan yan so puwasan yan na balagid o sambayang adin yan kabaydan kagya na hadis saya nagup ko pa kay pansi kububay ubumapkinanglan niyan. Abo niya mapkinanglan ko pa kay kububay abo niya mapkinanglan amin na miskan yan sa bulong o dinanganin di pekarensi ko kapli o ni fasyan haydiyan tamam ban mambusa dir kaniyang pakabina sa waya ko na tahuran na ayab tadigyan ko tabubay barat yan buna sa bubay na mininam sa bulong agyang ko tab ke bulong na kelitian so menstruation o bubay na barat yan nakikalilid na mantralinan niyang kaubay no baso Ramadan na ad na mi bagakyan na mininam sa bulong andi po mapasin pa ko masuhayal diyan na asarak na batigin po kabina sa si kububay na kapakaya minamun sa kanyan nagyuta bubay na sumbayang agupusas kanyan sa giyang kotoras. So mga tuos o kapakapsuti o di nagyapakasuti ububay ad na tiginap kilay ububay apo tuga maputi apo pakalit tigin si kopya malungan o babay na gitu tigini tuos samya pasadso haydian ame tigyan kadin yan tumaylay na ayasuan yan na pangilay sa kita kailayan yan nun na maylay ni nagyang kota maputi nasa oras o to na miya kasutis kanin o barato di pa kaliw. So anto na kukuman o binaning arugu o di na brown arugu tigina so binaning aguso brown na si kumasa mga haid sububay na haid panuto o mga kilay niya no to tigin si ko na no kaleman yan o di na oryan yan si ko kalaleman yan na unan yan o di na si ko oryan o kalaleman yan na nabatigin no to haid mipsimbayang yan agu mipusan yan agu kapakarambang sa kanyan o karuman yan na amay kagyang kututigin binaning arugu ang takabrown na rugu na si imisa saug si ko kadakalantingin si ko mga bubay na pumoron oto lagi dito na
pigus kanian agup sumeng kanian sa lagi din mga pod amasotis kanian tigen kasipan ame tigen ka gibudian di kamane ame tigen kasububay na miya kataling mo subisita niya na monthly ko orian o kaya pakasulod o sambayang o di na miya kasutis kanian tahurat miya kasutis kanian ko depan kaliw kaipos o sambayang napaliwgat sa reker kanian akasen bayang yan lagi din ang tigin sumaninifa septron yan pamakasububay na miya masu waktu aluhur piya magamaya-mayan yan so sambayang yan kaad nagalubok yan o di na tibubad na kaya pagamayan yan nun nabudin miya ko mo subisitan yan nagyang kutoras nagyang utasambayang na madon subisitan yan na kubayden yan uto sa kamoto mambu o pamakasububay na may ada subisitan yan na si igyang otak kaya daw nubisitan yan na mauumas waktu aluhur o di na asar mana na waktu ruwa sambayang nagyang kutwa sambayang na kailangan nakasambayangan yan na o di yung sambayang ada pigu na numiyayaw sa minirot panapyagbangan sa asar ibarat tubuh tuluhur na sa oras oto na kebayadan yan panagyang kutwa sambayang so ato ni kukuman o karumba nga siku karumba nga o karuma amama ko karuman yan abubay siku masaad na hayod yan nabisitan yan tigyan kapakay siku mama armeng niya so karuman yan kapakarumengan o mama so karuman yan asara di siiko piyamalungan yan sa mana na di kapakaban yan pamakaya si karuman yan nihalo sa hadis atigu Aisha atigu Maimuna ayab tadu Nabi sallallahu alaihi wasallam na perumbang niyan sa mga karuman yan sa dinyang budin liyaw fawqal izar mamana kapuruan o tinampi ububay wahunna huyad asiran na mga mahahid sila tunip tiro niyan sububay na kapakaya di imbulayo ka o di isilya o karuman yan upang makaba yung utabubay na mahahid di may mapturo kaya sabab yan na si kumuna dapan su Islam na basta sububay si kumasayra na dapan su Islam na basta sububay na si dudun subisitan yan na ya suuno mga mama na pagawat nila sa karumayran diran iperumbeng diran ipagubay na ginan imang guguna na wagina na hadisa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pia sisi kububay subisitan yan na kanabon yan di perumbengan iperumbeng yan ipagubay yan ipagatuang yan inunta na di niyan budin pumakayin si karuman yan so naikukuman o kapamakayaw mamasi ko karuman yan aad na bisitan yan na tigi na haram ay tigyan o pamakaya o mamasok karuman yan sabab sa pitir wallah si sa Quran ay pagisir ka o mga pagisirar ka giyan kaya mahil so ka hayd abubay na tiruang kakiraman tigum Allah si ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahu adha giyan na marsik kaya gitigin na marsik aya faatazilu nisa na dinyo awatan ni sa mga bubayar kano si ko kapumakain niyo kiran wala tuqarribuhun na hatta yathurna bani sira pamakayata nga sa di sira makasuti faida taharna na may makasuti siran faatuhun na min haythu amarakumullah nang talingumaan niyo kirang kumakaroman niyo so inisugurkan wallah innallaha yuhibbut tawabin so Allah napkabainin sudi tatawba tagup kubainin sudi susuti litigin ka pa kay si iko litigin ka pa kay o bapamakayaw mamaso karuman yan adu dun subisitan yan taman sa diun mada nagito pangamapakay taman sa di pan makasuti mana makapigu no pamakay niyan so karuman yan ada pan makapigu na miadusas kanyan bapepan miadaw subisita agi ang kuto abubay amay kasumamatigin na pamakay niyan si karuman yan mukhtaram mu'tamidan aliman anna haid yang uto abubay yang utama mana yang kuto karum mo mama na mukhtar mana na nabamiat tegel katawan na piti bubaya na padskan yang pan amadudusa kailangan na makatubat siran sumama anta kasudin sububay so man mustahada sumiyaw na inusan na haid nifas agus mustahada ay mustahada nagyang kuta bubay amya binasa so dinamya abnormal so haidyan ametiyan kasububay nami tataro sa dunyo kapuli urugu akna ba niyang kalalaya mi adat yan ito na mutuno to sa mustahada. Ito na yung bidiyan ang mustahada gusto hayod.
سوتين سو حيض نسيلان دم عرق في أقر الرحم يسمى العاذر ولو نهى هذا الدم أسود. Nah pagaliniar kasuk las yang kota rugu yang koto haid agu rugu istihadah. Nah pagaliniar samanan nabelagi suhaid na ya koloriana kalilid na may arugu ugu adna bonian agu ngap yang alunya siya nabelagi tiyan istihadah so istihadah na kana betigien rugu matges gu kuna bumiya may kamari ga agu tapi yang alunya siya kana belagi caba wagi yang koto haid. So ini kau pugus siya kau baka encounter ka na mapagin may lenga o ina mga de haid yan takadi mana o haid na di kepakai sembayang na una bahayot na kepakai ay sembayang. So rupaan kapigu o kapsuti o mustahada. Suti yun sa mustahada yang utabubay ami abnormal so no to ba menstruation yan napigu tiyan sa makay sa tigyan. Andun ni kadaw nagyang koto ahayod yan agu ko nabatigyan nabatigyan masasakat ubah mangwan na magbedas kanyan tigin si iko kapakamon o istihadan yang koto kabinasa kaya abnormal o kapakamon o bisitan yan na bininin sa pangyapi malungan yan sa dinisudinanganin adika piliog yang koto aragu lagi dia mi pelagi dia sa kukuman na so tegitikan au bekesala kag yang koto ap tegitikan na mimbulano sakit yan na so kapsumbayang yan na bapya piliusu marsi tegun yang bun sa dinis so di nagi abagwi man to tiktan wa pumper bun nana wana piliurun din na nabuto kitong sa kaya batalan agyang kotwata. Sutigin so mustahada laha arba halat patigin ibtad so mustahada so tigin so mi abnormal so haydiyan kabaloy tigin so muddatul hayda ma'rufa mabaloy so haydu bubay akatawan yan na so kelepas agyang kota katawin yan nun na oriano to na pigu udi na psimbyang din sa kanyan mabaloy so diyang ka o hayd na di katawan nanto na isuin yan na magawi udi na pitugay pinakamati na oriano to na pigus kanyan na psimbayang din sa kanyan upamakatigyan ka mabuloy so bubay akatawan yan so adat yan walakinnaha tastati'u tamizu dam udi tigyan na sa gyung oras na benar kami alpas so oras yan na sububay na katawan ni nagyang kaya pupakali warugo na padapanya sa haid na sa oras to na haid pen uto natama man sa mata tenduyin na haid to apya miya kalpas ko pitugawi na magawi na haid din to na mapasaduto na ubuskan yan pigu na psumbayang udi nang galabakan yan sa padamang asim amay kagyang kotabay na adat yan nakalalayaman yan gudi niya man ketendu numa de haid yan takana baya haid na asuin yan na magawi pitugawi na oriano to akapakaliron obisitan yan na pigus kanyan na psumbayang kanyan na gitu din imi tataros ro ako kumanin so anto ni ko kuman o gyang tigyan nato ni ko kuman o pupumakaliyo si iku bubay matigin kaso bubay na anamya kaliyon notfa mananya na mapotiarugo na nabatigin to haydagu na banifas amay tigin ka adun miya kaliyo janin mananya na miya bubus wata miya amay kaso giyong miya pitus hindi bamakas English na pitus hindi mamana patulan so nano patulan no napakaliyo ron al dataro bumiatiro miya bubus nanot fa benim turnya basarab na sa oraso to na nabuto haydagu na banifas o mano makakaliyo si kububay agyang kotwa may fitus udinat miya patulan na oriano to na so pakaliyoro na nifas oto o baya pakaliyoro na alaka udina modga para mukhalaka rugu udina mapapuro na rugu na dapan beloy na kanaba mabutig nifas bapya panmailin yan tigin suru ame tigin kaya miya bubus na modga udina modga rugu amat tegas mukhalaka awde taro miya kaperas sataw da taro miya makatlo lantigen tak kada na wala dagu aya katawin niya no na mimutal din sa wata nagyuto tigen na nifas tano diniwa
di haram o bubusa o bebay so ikaw gatian basta mau maso 40 kasobraan so 40 gawi kasobraan so 40 gawi na haram o bubusa o bebay so ikaw gatian haram o bubusa so ikaw gatian 40 gawi na haram o babubusa so ikaw gat o malagit o kaya miyogat sa bubay sa ngulalan sa so karomanin na ang tawa kay miyogat sa may binasas ka niya na din ka pa kay bunyan bunwa so ikaw gat yan na piturer kasi na so kapag tigin sa ikong mustahada so bubay may abnormal so menstruation yan asumbayang agupusa ako kapag magitikaps ka niya nagunggalaba ka niya so ang mga simba kagiti na so ay sana matango na sa Fatima may panutuloy sa mata na sa Fatima bint Abi Hubays inisi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kantigin na ke abnormal tigin so haydakan adi ko tigim suti no tigin bakan bugakan so sambayan tiu nabi di lagi nang tigin na irq mana irq na da taro ating pamakaban na taro mamubat din lagi duwate mana mangangani na pakaliw si kulawas ugi tigin na bugakan ka so sambayan ka si kumangadian ka ap ke haid kaun ame ka bos ka na ma-haid ka ori ino to na pigu ka na sembayang ka mana makasubra ko kalya manadat ka na sembayang ng kadno to na kapakitiyan si kumamago si bubay akabateran sa Quran walau kana rajulu junuban apiapan maju junub sumama kabatiya na baka kapat sa mushaf so kakaptiron na maharam ay si dipagistoryan na so kabatiya so kabatiya mama bubay maju junub siran mana mapapalugatan siran sa kapigwiran na kepakaya matya siran sa Quran agu kepakaya penggububaya matya sa Quran haid o di naman nipas o di naman maju junub o gain na tigin na mas makalalabi na sukang betian sa Quran na mas mapiyatigyan so kapaka susunat kapaka pagabdas yan so tanudan man ka so kakapti si kumushaf na ayam mabagur at tindig umang ulama ko kaya batia tanoron kaya pangaditan noron na so tao aapya na bumajujunum di maaabdes na mahaharamun akakapatian sa Quran sayad na dalil na sudin sugalbak o mga sahaba may tanto kupat ko mga sahaba ini sapya kaharamiran na bayaran ada tubo silang pumakar-haram gid na yuto na silang nimitirun sa isa sa para ada taro ay maanan yan na haram na kanabayaran to ada tabayaran to dinggulaw la minsan ban yuto na sabab ko pa didet ko Quran na piyakarat piyaka haram o mga sahaba pat ko mga sahaba padun so ay sa gusto pa mga mama sahaba so kakapte ko mushaf adi ka makapagabedas nabalagi dagyang kami ni sabi mga tao tabi-tabi ada batang puntagan na kapag nakaptan ka so mushaf man to kay kun abang kiaptan na sa mga ayaton now turun tanu wallah nakatagun tanu sa adat si ko Quran mushaf kagi nakaturo wallah as udi tanu siapan na miya binasa sa mga muslim udah gyang kaya mushaf na udah siya sabab na Allah sa gyang mushaf na miya tid na miya binasa mga tawaya si ko kapagagama ato ni matatagusan awngangan ay pitiro mga sahaba na mushaf haram din ang sukakafti ko mushaf na upamaka daw nagyang ayam betul sa mushaf na naggobirian ananganin sana maptiro ka mushaf lagi din ibarat na giyang ka iya kitab ay betadakan saya na betul kaya sa kitab kakiap kili nga kakukubiran na uguan kawa makasirox na ya nabangang betul sa kitab ay betungon na sirox o di na yung betungon na tiga basara bamudakira o di na di ni betul kitab kakida banyang kubir na kukano no kubirian na dataro ba kapikiran una kana ba kitab ka xerox uli nanganin sana ba piaso kubirian na haram uba kapti su mushaf aya patot na kuben ka kumapat usip na nganin san na sa pangingana betul nga ba nga betul no dinawid nga ba nga pagwidi digyang kutam malum miyakap na miyakap akailew mga tao si mushaf adapat na pagudatan tanu Korea nagyang kanan akya discuss agyang kanan ahayod na tundugun nagyang kaya discuss agyang kai kitabus sala. Na so kitabus sala na ay mga discuss sa sisi akailuron na pagneron na to ni mana sambayang to ni maong mga sambayang so kuman si ko sambayang kakamat
apagbang so mga oras o sambayang so mga sorot o sambayang soropaan o sambayang so mga bumatian si Koreano kapakasambayang sa 5 wakto mga kukuman o sambayang so mga pulaws o sambayang so mga paligot ko sambayang so mga sunat ko sambayang antonim tun sa sujudus sahu so kasambayang sa diamong so mga kukuman koneksyon si ko imam o di na sumaamom so mga sambayang o sirano tuwa mauujur siran di sira mapaparo so sambayang o kesakit o di na dimlaya-laya o di na nepkelekyan so sambayang ajema so sambayang sunat so sunat aratiba sunat umandin waktu na mapiading uninggal bakan sukat tahajud di na suka sambayang ko lokagawi o sambayang weter so tarawih so sambayang buka sari ya buka sapasa so sambayang o eklip yang kotwa kadikam berahana o ulan antakalungan so sambayang para sa pamangni sa oran so sambayang salatul duha sambayang agira kaya berang panang akalka na pengusain tanwanan lang sa giyang kaya bitiarasi ko sambayang tigwala siapa niyo so sang mga sambayang ago so sambayang alo kaginan swasar ko abasaw Aisha wa qumu lillahi qanitin ago tinakanu para si ko Allah tutumang kadkano si ko mga simbanyo si ko Allah fa in khiftum farijalan na may ka ba kanu kelak na tumitindig anta ka makaakukuda fa ida amantum fadhkurullah kama allamakum na uba amin fa ida amintum amay ka ba kedagyang kota ay kekalaka yung na simbengan usiku kian dewar kanu malam takunu ta'lamun tamam sa ibtadiyuna atau mana manap turun wallahu subhanahu wa ta'ala nasiku masa matat anay kalak na bapya pananay kalak napsumig na tao sa di mong siku mga mamah hagi mabagra dalil sa kipapaliugat ng siku kan di mo ang jama'a bapya pananay kalak napsumig siran sa di mo demang gulo la siku makakatidaw ba su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na basiran din di mong irwar do sa miya kay sa siku batiak non sa ayat to sabab na kay titud na malasuka tidawa so anto na imanag yung kai sambayang dari mga sambayang tiyer ka aso so sambayang alima na may tataralo ya mga pulaw sa Islam Koreano kapsiksing kasi ko duapsiksian paliugat ati ko kalangwan ko mga Muslim mamamanta kabubay apya tunap nibtad yan siko betada kalilinta dan taka betada na ikalak siko betada mapipia ginawa tao di na di masasakit tao siko betada makainga dan taka betad asisalayagan nalangun kapapaliugatan so lagi dia tao agwa piento na tigin betadian okay takapakapsumbayang yan arupaan uba di keparo na kailangan na makasumbayang din sa kanya Peter yang saya susambayang na ayambun kaman nagsumanga mana astala o di natigta na sambayang na aya dapat malalagoy sa pamikiran ka naginan susambayang akalema na di nga di kasambayang sana ni mana neno natina susambayang kagisikiran na susala na di makamaan sa dua kan dua na sa tigin na basta man nagsusala sa Quran at ka hadith nagyutususimba ad na mga katuro na gumagal labakon amya panto apo pagpunan sa katakbir na pagpuson sa kasalam nagitigyan imbetuin sa sambayang tunay ko kuman yan ungang na keso kaya pa kaya agyan nga sambayang so tinyo sambayang na sindo nalagi do tutigin aso sindo na kasinduan yan so diuninggal bak nalagi din ang so sindo makakuha ko sindo na kasinduan yan so nalagi din ang tinyo sambayang ap kasinduan yan so manusia ketokohan yang sebenar kawitan si benar agup kernian so tau si ku kambaradu siya agup kisah parian so mga pakasisingay ang mga galabok agi so sambayang na gitoy di unika terwa agupun so tao na di sambayang na orin yan na baradu siya nato so to sa so sambayang yan na di imbalasan itu maanagi ang kuto lagi dito mana bara sambayang na maratedet na dataro ba di bala mana so sambayang yan nakapakaya na mabibina sound gitu di pa kasapar kung manusia sa galbog yan ang mga rarata ang tingin na po daw mga nagyang sambayang
na connection urip na si ko kadnan yan agu pulo sa si ko gama. So mu'min a muslim na keto niya nun so kapi o kap ketalo niyan si ko kadnan yan agu pupakap niya ginawa niyan si ko kanina ni kapakasembayang agu pa watokero ay nahu agu mapya sa pangilalayan niya agu tetak na puso yan nun kiliwanagan na puso yan agu mapakadin sa mga kailangan yan mapakadeke sa tao si ko yun ni kasembay naman na nepterwa agi su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakay sa napitiru yang ko Bilal arihna ya Bilal arihna ya Bilal mana pitiru Rasulullah siku pitiru Bilal pitiru Rasulullah siku Bilal so kasembayang na aya kagagadaw no mauno Nabi sallallahu alaihi wasallam suno sa mga sahaba na kapipi aginawa madala mga tutulsan susambayang na malay kipantak udi na malay kapi ay ginawa udi ni pakapi ay ginawa mga sahaba na pundi nga kagdam na malo kapag ng kakakapakay aso paratiang ka nakora turian siyapan atigyan aso tigyan yung sambayang na zahirun yata'allaqu bil badan ay tigyan kilaya tigyan a connection si ko badan o tao kagitu tin so ka tindek ka untod ka roko ka sujud ako sa mga katirugal bakam yang aloy saya na adum man tigin na baltinon mana misusol mon gitu tigin so connection si ko puso magagudam mo to pakalan yan so Allah siyugap takbirian na pakalan yan so Allah mapadalman sa kala katatagon sa bubaya si ko sambayang yan nas malanas so Allah mapungunutan yan muntug niyan so Allah panalamatan yan so Allah nagu kapkag na no tawadis ka ni mga limbuban si ko kadnan yan gitu tigyan ni masulama mapapadalam si ko sambayang na udi nga kagdam na malungali na susambayang ka nga tigyan al-zahir na aya maragap kile tigyan napkatantot yadhhar بفعل ما جاء عن النبي في الصلاة والباطن يتحقق بالتوحيد ay tigin na marega kap ketantuang katigin si iko sambayang na sarja ni gidiyo Rasulullah asma musuh kay sulmiya nagyang ko takapakay si sa angkasik wallah para tiya kapag ikhlas au katagwir ka sa kalaksi ko ding ka di kasembay tigin so sambayang na ad na tigin alawas yan agunyawan yan na tigin alawas yan nagyang ko takap tindka kap ruku kap sujud ka kap wal qira'atu ruhana so kambeti akatigin gitu tigin ni yawan yan kagi pekalan ka swalla ipkal ka swalla muntug na swalla pangni kasi wallah agu pemani kaun sarila muntug na askanyan selawatan ka sunabi so mga nabi so mga pamilya niyan nagitu mambuin yawan yan ini sugu wallah so kukalangwan o muslim akatang kederan kasaksiran si kedua syahada saksian ka Allah na isa-isa kaniyang bika papatutan si kusimba agu saksian ka Muhammad na sugu Rasulullah sugu Allah so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orian yan ani tundugenun so sambayang sukan zakat suka puasa suka penega di mana su sambayang na isa pulau si ku Islam lagi tigin na mga rukun tigin lagi ang gamyang aloy naman itigin irukon na Apollos Islam na adna masasangan yan sa giyang kai agama o di na kasimbayang o siya kubadan o tao so tingin sa Muslim siya kusambayang yan na di nining gulalan sa mga sugunan wallah siya kukalangwan ng mga angga o tayan paliam ni na ginawa niyan siya kukapungunutan yan siya wallah di na nikong gulalan siya mga suguan ko ini sugurkan yan o Allah si ko kapagintaw niyan si ko paparangay niyan si ko kaidudunan mana si ko kapken niyan si ko kapnitarian na lang uno to na makangulan sa kapangunutan si ko Allah taman sa mabuloy so tao amo unutan si ko Allah taman man si ko suldo liyo sambayang yan na buliunutan si ko Allah inalo niyan siyapan asutingin so sambayang napapaka sapar si kumagal baka mga rarata agu pupakalalas ko karibatan o manusia ubos kanian karibat manay dalil ti Rasulullah pamakamayli ni tigin araitum when you the mail pamakamayli ni tigin
adna aptuga lawasay si ko pamintuan o mga tao pamintuan o isarkano napapanguna bunso tao umanon sumagad kuman gawi sa makalima wana malambu marsik ko panguna manihan angani nanti yung mga sahaba din na malambu lumpio ni lumpio nati Rasulullah alagi dinan sa mga 5 asambayang pikilala so din na pupakadaan wallah si ikiran kasabapanuna sa mga sambayang si mga karibatan o mga ta. Istiqamatul qalb so katekna o puso. Amati nga tekna sa puso na tekna mambuso mga galabok yan. Wa inna ma yastaqimul qalb na iti nakaptekna o puso ng gulalan sa giyang kaya dua betat. Paganero na suka pa ka na ang kakububaya kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala ma tuhibbuhun nafs. Ikadua na suka pa kalaan ka. Ito kapakaunaan ka so bubaya kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala di sububaya ka kung ginawang ka o di nga mapakala sububaya kasi ko Allah na di nga mapakala mas tumuka sububaya kasi kung ginawang ka kagatigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di din makaparat ya so mga tao taman sa di nga kabubayan so Allah liwan si ko sa lakaw si ko mga tao mana kailangan din na mauna sububaya kasi ko Allah ubuso sa lakaw si ko mga tao kailangan din na mauna sububaya ka si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubuso sa lakaw si mga tao. O di nga mapakaw na giyang kaya dua. So wallahu riyan ni na si Muhammad na da kapan makaparat ya ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi dumyang gulula si Umar kung kinisino na mas pakalabing o ginawa na dis kay Rasulullah. Na ti Rasulullah da kapan makaparat ya. Nakadua akapakatan to uli nakapakatitu muso taw na sudi nga si di kang galubukana kapakalaan ka ikipantag ko sugun wallah aguso ini sa parsi ko agama aginan din sa syariah Islamia mananena magagdam ka amalay niya galabak asugun na punsi ko wallah o dinalalangan na punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala kagito tigyan na keadnian so kapakalanga si ko sugun o aguso miya para gito so wallah subhanahu wa ta'ala managing o takapakalanga kapag gadating nga kapag importante nga si ko mga sugun agu pananggilay nga si ko isa sa par na ednas piyakala ka gupiagadatan ka na wallahu subhanahu wa ta'ala. So anto na ito sa pakalan ka so mga suguan o Allah subhanahu wa ta'ala. Kailang atigan si ko ripan kung mga oras yan ang mga tama na yan ay tunay niyan so mga kailangan ko uripan na iptunay niyan so oras o sambay ang agusi ko mga tama na yan iptunay niyan so mga roko na gupaligod si ko mga sunan tanto niyan sisiyapan so kapkes ka kukumplito gyang kota sambayang agu din yan di kagagani ko kas kinggulalan yan si kusugun wallah agu mapipya ginawa niyan agu mararata ginawa niyan si ko din yan nun kipenggulalan nun ibarat yun din yang kapakasimig sa salatul jama'a na ini karata ginawa niyan natoso to sa pakalan niyan sa mga sugun wallah agu katagun sa kanyan sa rarangit ko kambina sa si ko mga lalangan rinakapsugu ka si ko mga lalangan wallahu subhanahu wa ta'ala di karata ginawa niyan si ko masa amya dusas kanyan agu pa kapya ginawa niyan si ko kapangunatan si ko Allah agu nabas kanyan dinggaga nakapkuin niyan si ko mga ibubgalaw da paro irwar si ko masa amya paro agu sa mga padinaloy niya siya. Inaloy niya si at na ayaw nga kung mga suguan o suguan si kuwagama na sukat tagu abubaya si ko puso. Na pun matagu sububaya si ko puso. Ngalba ka nakasumapya agu penanggilan ka sa mga rarata na tuos sa miyan padalam marakaso titu ang mga napadalam si ko kalak si ko Allah subhanahu wa ta'ala o di nasuguan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So inalin niya si Igyamab da mga discuss gina mga koneksyon niya si ko sifat o naman niya mga suguan na gumapad so nabayatan tunda kailangan niya. Yang ngaya kialo yan na sumano siya na napasibul ka siya keribet na so kap keribet yan na normal nut ugid na kung naman namar so tao adin yan ka kisuguga si ko mga lalangan ako din yan imang galabak lalayan sa mga sugun wallahu subhanahu wa ta'ala. Padiyampan
Asisi masala na tigyan asukukuman o mga sambayang alim waktu ko kadundo wagu kagagawi na paliugat si ko kalangon ng mga Muslim Akia beligan guad na akalian mamanta akabubay inunta si kububay boys kanina maninifas suli na mga hayd kaya kipaliugat na namin mga sutis kanyan yung atigin sambayang naroko na naya apolaos o Islam Korean nudu kasaksi tigwala sa Quran na inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawkuta mata na so sambayang na ayab tadien si mu'min na adna kitab mawkuta oras ama papenturun tigwala sa Quran na siya paniyo sa mga sambayang sambayang usta mana sambayang asar wa kumulillahi qanitin bitiro Rasulullah pinagumbalay sa Islam salima sukasag singaon paganeron na sukasag singa da kapapatutan si kusim berwar si Allah agus Muhammad na urip niya nagusuguyen nutup kailangan nakasagsi urip niya nagusuguyen urip niya kagia kanabalagi do mga sarwang pinariman nilang ko Isa na wataiyan sumamuso mga Yahudi na Uzair na tira na wata wallah naribatanan kaso mga nabi na mga urip no Allah gumanga suguyen Padiyaman na pinagumbalay si ku Islam si ku pulau su Islam na susambayang suka bagay sa dia kat suka panay ka di agus suka pusa miali pan sa hadis apituro Rasulullah si ku Mu'adh si ku kesugunin nung si Sayaman dulun nakakiran suka saksi ku mata na da kapapatong simbarwar si ku Allah kung mata na sa kana sugu Allah na bakaran pagunuti na Sige nga napituriran na terwagiran na minipaliugat takiran so 5 waktu si ko mabubasalungan ang mabasagawi 5 waktu si ko mabasalungan ang mabasagawi sumanso mitira si ko toos o kaya baligi si ko Muslim at na Muslim akya baligan ad na akalian na paganeron tigyan lagi dun sa mama agububay na hindi ka 10 lagu 5 o mama agububay na kya baligan si Randon gito Sira katano na aya masa akya baligan o din akya paliugatan so tao o maman ko so 10 lagu 5 iidid o din na basta masa 10 lagu 5 nakaputulan sa 5 pamimbulis kanian amukallaf si sagya nga gobyerno ng Pilipinas na 10 agu 8 nagyuto tigiran kya baligan iti tigiran masasakat sa mga patakaran ng Pilipinas basta da ka masa 10 agu 8 sagya ka Pilipinas na di ka kalabuso ang kabuli ka child abuse barato ba nga pranaga sikor ko Islam na 10 lagu 5 ragun na tosod no to sa kya baligan gu masasakat sa kanyan si ko kasumbayang gu masasakat sa kanyan si ko panggalubukan niya nakapamina sa uba na kabinasan niya nagi nakatatapangan niya sa history so 10 lagu 5 idid na sumyukod sa pamikiran niyan ko kalilid na sumyukod sa pamikiran niyan kana bagyang kai asa masay man to ini siguri nga sabad ko mga maranaw ang mga Muslima panarimeran no nagyang nga sa pulo agwalway did nagyutohon dapat kapkapaliugat ko tao napakasuldiran nun so kapangaroma ko bubay pun sa pulo agwalway did yan na di kun kapakaya pangaroman sumabubasi ko sa pulo agwalo na naman turong kano wala minggalbag sa lagi danan ka miyang gulbag yun nagyang kutwa kaya pakasupakyo si ko arko Islam asor ko Islam na majority sa mga ulama apiapan demasap bapiapan wata nakawing siran umbalalok siran na miya pa kayo to sa maupaka unanimous na bumatag maupakat kakalangwan ng mga Muslim mga scholar si Islam mga ulama na maupakat sa kadendeniran kaya pangaroma ano din na mapangaroma swata sa admambu sabab adna maslaha anak kamapian na matatagurun kana bagyang akya kupaw ng mga tao ay may resulta ni nagyang kaya miyagpail sa mga mga tao sa kailangan na iba ka pangaroma ako bubay na 10 agwalo aragunay di ang kaudigyo to na aya manap turun yan na miya boleh so tao dakon kabaligyo di na di ka pa kaya pangaroma na so Allah na panama na maring ka aya manggalabag ka na sugusi ko Islam mo di na manggalabag ka na mapyasi ko agama na basumarata si Ikwagama nakasura Rasulullah na pitiruyan asa tao makang galubog sa mapiyas kanini kesa bapano na lango na mapanggalubog sa giyang kota mapya
na adna balas kaon sa 10 takap na sa mambu sa makanggelbek sa marata aske kaya po na nun na taman sa taman na makasusumpat kaon sa satiman amarata na mapurumbugi nga satiman amarata yuto'y pananggilayo tao o bumabali so tao askan yan ilalan si kukapa kayo di kapakay mabali so tao alalan si kugelbek amarata aske kaya sa bapanon kataman sa bangkit na dunia na makasusumpat kaon si iku kiyang gelbek kasagyang kuto amarata ainom yang gelbek o dinam yang gelbek amarata kas kay sabab yan. So gitu ariba tagyang ko talagi dito. Ayo buka kaya pangaromang ko bubay na misampai sa puluaguloy di o pamakab na roto adila ni Tero na kaya pirma ni Duterte na suminggal bakro na pundo mabagrami daw ay si ikollaw tabi sa kabaya wallah na di sirang baka daw kaswaga mana tatangad niya na papakain niya no to ko kayo yun na mos ka o pakato kaded ng mga Muslim sa kapakaya di pakatupiin so mga wata sa anmambu sabab kaya pakatupi kailan yung berarti ni bulong saridu udi nakamapian mga ninsan adna sabab kamay mga ada sabab na no mamup ko yung nga ida sabab kakana ba ding umama ka adun ada sabab na so di uding ulola na kailangan namin doron adi ikapakay kapketo kawiron sa sububay mama na kaya baligan masasakat sa sambayang masasakat sa kapanisment ron upang makabagpaapungulaw la sa kailangan sa panisment na kabaligan sa kanyan na putsa kapkabaligiron ako pa kaya makabalaga di sa pulago lima gini pinakamati pinakamia katiti na sa pulago lima nakabubano sa pulago lima kaskat kanyan sa mga kukuman na o betui piamalongan yan sa buk na ba piyada masapu lagu lima kasapu bendrago na piang tu na piamalongan yan sa buk malagi di mo magububay na gitu na kaya baligan saka mo to pan sumama bubay na beaden lumiyo maputi arugu mana niya na mitutagin na sa kanyan sa kaya baligiron nititaginap sa kanya sa kaya baligiron ibarat yan na nititaginap sa mibubong na sa olay na namiyalin yan ama puti rugu uli natig tanwa yung takaleman na sa oras ito na piyada masa pulo ragu na idadiyan na ninuto manggulaw la na kaya baligiron sa kanya na o pamakasa pulo ragu na idadiyan na udipsumbo yung koreano to na kisiksas kanya na gumasakat sa kanya sa mga kukuman. So maso to sa subu eksklusibo ko mga mama na so tigin so nabato siya arilehe abati sumpa abun sumpa aswata saya udi na siya sa giyangaya abuang irong na intunun abuk na sa oras to na kaya buligan mambuskan yan subay na daw na ya ba makabadun na pud motan may to bumangulo lakiran ya na si mamugo mga babay na ayap kituson sa siran na kaya baligan siran para bukiran ni atos nagyang kutuwa si kumasaka pa kaya bungogot sububay ibarat yan na miya pangaroma depan na to ba depan kawing siran sa gyang utap kalitan na miya kawing siran sa dep siraman kabulig na takadir wala bedin miya ugot na to sa skanyan na miya maabisita hayd sa manuto na miya beluya kaya baligan sa kanyan mambu udi na miya haid sa kanya miya kamar ka na subisita niya mana walo ragumpan na miya mabisita na sa oras ito na kaya baligan agyang kutwa bubay agusuloks na ya patotra niya na sugunyan swata iyan si kusambayang si kusuldo pituragun na sibutan sana ipengdo ipsugu ka kwata ka kaya ito sambay na ni pinakamala pengelbak no Muslim asimbo si wala nasugun ka swata kasi ugal baga mga pipesi ko suldo pituragun na andi kiro tiya sa ragun na pranagkun kau dingon mi pranag si ko sa ragun pagal tano sa ragun taman sa miya sa lagu 5 ragun na idedian na di sumaladi kanyan din perhatian kagyuti oras iniilahan mo Allah si ko nabi ako pa kaya suwatan abterimangan niya si ko unano to unaan o sa ragun pa man pituragun unano pituragun kaya mapena di nga pranag swata ka o pamakap kuga
na uni kapito ragun na chamo tud na sugun nga beden tenos mapya separ kaun sumarata mau bagasa pulu ragun na gitu pangka para nagnangkas kanen opa maka yuti pinamapya na sikunano to na mapya na pandang gileng kau bup kegaga dinga peran ga swata kau kegaga na dinga peran ga ka peran ga na meraw chama sa pulu ragun a ide dia. So kay importante usambayang. So kay importante usambayang na miyatiru Rasulullah SAW pagampaganay pumagitong si Kori pan si salungan ng mori na susambayang yan. Na may kaya katunaw ng mga malaikat o di na pumagitong na tarotop na tiro nila na tarotop ay sambaya. Mana niya na isulat na tarotop na may tigyan kaya makatuneran na kakukurangan sa nganin na gumiraw supu makanag sa katerwa unzuru hal tajiduna lahu ilani tigyan makanag sila nakaterwa ilani uba na matoon niyo mga sunat agalabakian ang makatarotop si iko da matarotop si iko paliw terkanya na mga sunat aping galabakian na itarotop na udah kadigap sunat ka hindi ko kapaka sila mo imam na torto daga din sa liw na da ka pa ako sa balas. Thumma sa'iril amal na may ka oreno to na mapamagitong susang bayangin na ubuman pamagitong nga so kalangwan o mga galabagyan man ako na mamagitong susang bayangon taon mun makapas na miyakapas so langon o mga simbanyan. So kada kalusang bayang nga paligot tigin wallah si susang bayang si kulailatul isra so kaya pangada po nabi sumiyong si sa langit adiri sudna kesong yan sa langit da wasita inimbitiran yan so Allah sa katero danyan mele so Allah sa pangilele na mata ayos to na so katero na miyan gin so di katero o Allah subhanahu wa ta'ala sisikap ito lapis langit agi saanan akibibida o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so mga espesyal ko miya nga oo na mga nabi na adnar kaya nun ko kalilid ya baratian na yabu amiato na nabi dini mimbitere swallah adiri sudini nudikim bitere na Musa alaihi salatu wassalam na sa Muhammad na miyang gulolar kanina minimbitere yan swallah sa miya kaisa sa diri sud na banyan koneksyon gitu so kaya pangadap Muhammad si ko Allah miya manik sa langit inunutan o Jibril na taman sa minisampay sa kapitulapis sa langit ay inimbitere ni swallahu subhanahu wa ta'ala yung hadis na mabagri hadis so wana sangkaan yan na toos sa susangka atay niyan sa mga hadith na korek. Napitiro yan saya, ang makanggugunan na sa kaimportante ya, agu ka kikapakala kipantagin si Allah, agu pa makabadi kapakay, wallahu subhanahu wa ta'ala lagi dumakap na haji gusto mga mga simba, asi din sa dunia na bagyo tami apangadap padaan sa Nabi Muhammad sirkan yan sa langit na orumuy paliugat, nakapakay manutugin na agi importante so sambing na inutan yung bagakan ngalabakan tanong sa tamanap kagatanon agu sudi tanong kagagan nati wallah fattakullah mastata'atum na aya pa kasal pa na ya ko keloy sa giyang kota hadis na 50 aya wakto na oren yan na biyeloy alimati mambudin agu subalas yan na 50 kagiya kalbiyan umangang buwatan wadam ang pagtao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalo niyan siya pa na so sambeng ti na mga paliugat na siko mababa sa alungan na 5 timantigyan kadua siko ke kapitano nagutulo siko dumum si gawin na isa siko pagal tano kapitaw kagawi asuluhura gwasar amagri bagway sa gusto fajr uli na subah akala lang may tanurun wasalatul juma yawmul juma fil usbu'i marrah sumang sambeng nga dimat na si kugawi adimat sa makaysa sa kusapit to gawi so sambay nga dimat na si imi papaligot ko mga mama agong makaingat ka libuy so discuss saya na usaming sa mga bubay na di din kailangan na ba silang suming sa luhur sa kamuto sumamami suming sa dimat na bumasakat sa luhur na di ka makasuming sa dimat na kanabang kaip suming na su dimat ka sa luhur so tiyan suko ko man utaw adip sumbayang saya kini ba kanyanon na din yung paparat yan o di na inungkir yan. Ati ko tigin na ungkir niyan susambayang nasab na ramya kapir. Sabman sa tao tigin. Inibagak yan sa dinin ni palabu-labu dun. Gukang bubuk-bukol. Na mi palagi diya man sa kumanap ka kapir so tao. Ayat tinu din si ina. Kanaba ayat tinu barat yan. Gyang adip sumbayang nakapir yan. Nabang ngay ni toro. Di.
kagiang ka atau so tao adip sembayang na kanabay mana na baging tatawa dip sembayang na ini turo di kaso tawa dip sembayang na ina pendip sembayang ada tar ubas kanyan makakapir na suka pakakapir ang sa kanyan din na kailangan ito sa dalila punsiku Allah din na punsiku Rasulullah na daseswal Rasulullah tiga mapturu ya kana na bang mibitere so Allah tiga turu isi kau nagi kapir di gid na sudinyan kap sembayang na to so to sa makakapir so tao to so to sa makakapir so tao kana baging ko tataw nakapir to o sabedin na ino na nitiro mga ulama tiran nga pamakatigyan kagi nga taw na kanaba ana paratenin si ko wala na ino dip simba pamaka tigin na kambubuko lebu asa bapian na subukol na di na makaran si ko paratian kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala may kadin yang katawan na indoron tigin ame kaban yang katawi na akakipapaliugatan na ini baga kaya no to na gobierno Islam napakaptubat sana si ko suldo tulugawi na udip tubat na munus kaniyang kagiya mano to nakapers kanya mana wana gobyerno Islam na patot na sudip sa sambayang na ipaliugatan sila na si sambayang ano lahi sa Saudi ngi sa kapya Saudi na Saudi na pigil ka ba na mga tindi udi kapsumya na makakasaltang araw o sisi kasali wa mga napakamas mga mutawan na diyan ito na simingano tigo Allah si sa Quran na fa intabu wa aqamus salame katubat sila mulingan siran na itinigilan yung sambayang agutuneran so di zakatiran na tigyan na fa ikhwanukum fid din mga pagarini siran si kwagama Islam tig o Jabir yan nagyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitiro yan mataan tigyan asa mama daya bun dulu na yan aguso niya akabalo ya kapir so tigyan so sambayang yan napunin ibagak sa sambayang yan na miya kapir agi ang kutataw tiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padin saya pernah hadis sa tiga Rasulullah amam badala dinahu faktulu sa tawa sambiyan yan swagaman yan na bunuan niyo so anto na yung mga rarad resulta si kukap jahid mana nakapugong kiraw tao di nakimbagan ng si kusambayang si tigin si kukap pagintaw na ditigin ke halal si kukap pangarumaan kung mamasi kudip simbayang agugyang ko to mamaadip simbayang sa hileno nagyang kakirik sa kitab na di ka paraban yung pangwali so mga pamilya niyan ang mga mama o di ka pa kay panuban yan mabeloy ako anyan swata yan nasir kanyan matatago agyang ko to ataw na dip simbayang din yang kewarisan pamakaya makorik nagyang ko tadip simbayang nakapir na harampan so panganang kanyan sumbeli iyan agu haram penuh pakasulda si iku si sa Makkah ko darpa ama haramun suka sudu no mga kafir iya kaginya kir sa kitab pamakasudip sembayang na matanto aya dininip sembayang na makakapir sekanian si iku pada mga ulama na gid naging apitiro yan pero so pada mga ulama na natigira na no to ba o buko-buko lebu na kapadip ka kapir gid na tanu den mga orip no Allah kasudi nga kapsembayang na tuuso to sa kaungkir ka na ay mana niya na marka sa kapakasimbayang kawa na gobyerno Islam na di kanyan terimaan siku pemaka sikur kun ailen nagyang kakirik sa kitab kau baka tigim putera di tigim perigung suta ati pa mana di niya mgalabakan suka Islami na pungulabakan nakaharkan yan suka Islami diskanyan kepanan diskanyan sembayang kati dip sembayang nap sembayang anak ay dip sembayang agudis kanyan panipalabang si ko mga kuburo mga Muslim lagi o pamakabnaran na bas kanyang kafir na pag ungkir sa kanya na sama no to nakasiksa nakadisturbunin sa mga Muslim sama mo to panadis kanyan ni pamang ni Salimu agudis kanyang kawarisan agu ketatap sa kanyan si kung narakadyahan na mumatantos kanyan na kafir sa tao tigian na ibagagyan sa sambayang sarang ko makiniba kanyan pitibuba yan nadip sambayang din na gitu tiyan na kafir agu pa makabumuslim mapakasalin na mimurtad sa kanyan mewa si Islam na kanabayaman na bumurtad chuta na bangamunwa di ka su gobyerno Islam na sa kanyan ni pagileron pakaptubatan yan di na su gobyerno Islam na sa kanyan ni matauron agu inalin yan siya mali akadustaan si Allah subhanahu wa ta'ala so kapakalbiyo ka pa na si sa masjid na miyalin yan siya ates so hadis ay nalin yan so agi miyakaranid na giyang kay oras enokon kasupatan tanubu may na sigo pakataling dia mat painda ko Allah mapipya ginawa tanu ibigay niya nagtanong man na makakapupakin nagatanu sigo pakataling dia mat wad na miyan nagyurakan iman tuaya ribat na ginan so kabubaliakan na manusia wad man na miyan nagyumapyan na tawfikan na napun si ko Allah subhanahu wa ta'ala
Bala-balasan kan wallah siyo kaya pamakin nagyo sa giyang kaya mapiakap ka gabi-gabi niyan. Balasan wallah giyang akirig sa giyang kaya FM. Sabab sa sila ni kasabapan sa di tano di ka pakapupakin naga di tano rorotosan ko kapo na lang mati tano kiran ka o da siran o di kiran isa sabab wallah na di tano makapupakin naga yung manto ka da siya giyang FM ay giyang di XSK 95.5 Cool FM. Rag sa pada pala lang batang tanong nagyang pada mga technician siya ako kapag sisira tanong sa giyang sa bala kwarto di siya ni mga sukli si Larry Agus si RG Gira sa giyang sa bala kwarto ibigay kiran wallah sa mapipikiran sa kanamang mo yung makin nagiman to na ibigay kan wallah sa mapipikiran mapya pakan dudungur kano so salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.